На открытии кладбища после реконструкции собрались местные жители, старейшины Насыркорта и представители муниципалитета. Это место захоронения располагается по улице Весенняя и является первым из 3 кладбищ, открываемых в один день после реконструкции. Работы выполнены за счет средств фонда Возрождения, созданного специально для Ингушетии президентом группы Сафмар Микаилом Гуцериевым в рамках договоренности с главой региона Махмудом Али Калиматовым. Около 80 КАМАЗов мусор вывести для Туахчер. 78 КАМАЗов точно, я взял. Вузжатся, да, там мелкие жатся. Кустарник, генж духая, зараз я едешь. Яцы, освещение яцы, машин оз, муник борозер, асфальт, облав стоянка, шая, стоянка, ой, стоянка, парах, да подъезде. Они дикаш миш модаришь. Тейпен нахбахкиш кашмидериш, чарки, вышигуру, хамгой, цечой. Такая халшиши дали кашмиш сейчас их картиш да я хайва хозер. Сет кашти хакай да халха вторую ачхана хадя дарис. Новый забор протяженностью 860 метров. Благоустроили подъезд к кладбищу. Сопровождающие усопшего в последний путь могут зайти с любого удобного въезда. Ворот здесь 4, с предусмотренными площадками и парковочными местами. Построили 2 дома с молельными комнатами и помещениями для хозинвентаря. К тому же провели капитальный ремонт в уже имевшихся помещениях. Всего таких домов здесь 4. Установили беседку, проложили тротуар, удобства для посетителей кладбища созданы максимальные. В 1957 году в это кашхан я кашмиш гуна амалдор да кашмиш дихан цакар театр цахамеатр дохан даже дохол дихан дохол масна чили дихан метигер ويورت باقشنا غساديهم وكشمش قونا ديهم سانجرج ياخا نو وصل دي وصو تغن ديهم ياخذ غول قايت مش بس دلي يكرتج خذ ديهم كشمش دي متج خذ بو حبه دبا حب حمل دي شو دي ريس خل ده هنشل دي حق ديكا ديهم متج تويلوي قصيد موج الله شيدو هدولت يمال يدلشر أونو أستي سميكال بيش بورجو تاخنا تحلينا تحيوا تحلينا داخل عشان تحلينا دقدو عدلش بركتي بوش بخير حجول يكرتج قونا حياة دايا خسانجرج أسفلتج عليك يرناها من بعدين هم داتر وقع شي دولج أخ حقيقة وقام يسي دقة ياخذ لي ليو ثاني مدير هم روت لا شي وصل يسمر صوت دوت ناشليوس قد دقة هم حدا أتباط. Масштабные работы по реконструкции мест захоронения охватили республику с 2023 года. В рамках первого этапа было отреставрировано 42 кладбища. Благоустраивались как мусульманские, так и христианские места захоронений. Второй этап стартовал в апреле текущего года и продолжается по сей день. Старейшины уверены, не стал бы благотворитель вкладываться в объекты духовного значения, если бы не заботила его последняя обитель, имидж и благополучие родной республики. طبعا رشدينا حبي بتشح كلماته قصري ميكائيل شيل خوز برث بولش دا يتاهونا يرت حكزي بوخ باسير وبريش داري شمك دق كشمش مدي اش داري كشمش دخل الوالد يا خوزي عوت يا متك هنزي ذاك ناقش هنزي حياه كرتج حل ناقص $1 يرجعوا حمدق يرجعوا سبيتير ديال رياس خل في بتشها ديال رياس خل محمد علينا ميكائيل ديال رياس خل دال سيدول جوش دال دقيش حمن تحنيس دول صار مال يلدش دول حما سيدول جوش دال ياتو داخو باقل صار في مسني يرجلور دي يمتك خوزي يرجلور يششي كشمش كربش حبيقا بوت داقا يارد عيقا يرشت خوزي يرجلوات دال نزول بقى يا بوخ ديك بوخ بحبر اختصار دولشو داختا اخش دقوت بشي بوخ بوخ حمدك حقدش حشق بحكا ببوخ يبوخ خوزي باب ديك باب يرحم الباشن دي ريس خو حبيتشن خلط حبيتاتشن خلط دال قبل دال شي دخلت اخر حمل دير
Поднявшись чуть выше по асфальтированной дороге, виднеется другое кладбище с красиво оформленными центральными воротами, бетонированной железной оградой, вдоль которого с внешней стороны приспособлены парковочные места. Имеется дом с хозяйственным инвентарем, где уже закуплено все необходимое оборудование. Кладбище расчистили от сорняка и колючки, территорию разровняли и решили многолетнюю проблему посетителей кладбища. Провести здесь похоронную процессию ранее представлялось трудным, особенно в непогоду, когда дождь размывал гравий и образовывались лужи. Конечно, присутствующие на открытии кладбища помнят это недалекое время, поэтому и выражают благодарность и президенту группы Сафмар Микаилу Гуцериеву, и главе региона Махмуду Али Калиматову. سداش سجوا دين داش سجوا قناه داش سجوا كشمش هم دعوة دات نلش هم بيت حتى المت جات بازي المت جات سير ير بازي المت أزول تعدي غلق حديد دي أخشدر ير أهم دعوة ما أهل هم بيدو بيننا بيت حبيب المت جات وثم يبول حبيب واسق شعو إيمان دول صبر دول قناه شل دول دين دول خل ويزير إيش داش سجوا كشمش بول بباس كشمش ماجد يزمت كشميرش هي والله مكمولة كشمش تادي الدقاخ يكشمش تادي حتى يتس حلقة يبوه بيبر تسميك الله تسمقون عقل كيجنا يبوه حتى يتس انظر بوه بير دق كشمش دق هالغا ميخ دال ويزو روسقنش تحيانس باخمش قيرمس خلونس لزرش ويشين متحمش تتخدلش تغنا دال صنباحن روست ادانت تسميك الله الله رياس بقولش نيقتح نياخ دوك حاستو دوش نياق اتاح ونياق ادادخ تاتسوس الله رزقن سو وقلوس شينت اهلي يايتسو بوسوم نياق دوغمش غوز دي خاتسو تو شوش غالد بودش بونياق اول دا وي حالد ولد تشي احت اورا دادش دو كشمش تواديا قواغ دي بقون ساعه وتاتش خوز داين سكوادي هنا قون جانجي ديال قيرر دولش اخر تدغ دولش شي قمن يحيولش سغو ما داتس تي بارهم هني الش نياق اول دا دوك خلق حل عيدوت قش أمن نخبول قدوة دليل ديش بوا نخبول ده الله غلغي بقوا مخ باخرش ده حجو بين شنيا موتك أغار اشتلي واخر مش تخل ديز يعني إيل كيرتش يستر لطسان قمنا يحيل شتقو ما دات ستي برهم الله هو دنيا آخر تيدي أقل دول سنة طبعا يكش مش قرت يعني تودي عدد أن أوز هوا شقيت طلوال خوي شون خوي قد أخبر مسني سيوح كاسس هسوك وابين حويخا قونا قو بحق مصد حش دوغ وز دوش أخوص تو يمتك تو يا خوز يا إز هند دي هنا وي أخان تو يا إز خوان وين تو يجير أوس حش بابيش وشيور ديال رياس خوش مصد أوس قبل حقات شاش أوس رصد حد أختاش ميكايلا. Открытие кладбища после масштабной реконструкции состоялось на улице Партизанская по поручению президента группы Сафмар Микаила Гуцериева. Здесь, как и на других местах захоронений, проведен невероятный фронт работ. Одних домов с хозяйственным инвентарем здесь 5, 2 из которых построили. В 3 других был проведен капитальный ремонт с заменой кровли. Имеется и молельная комната. Приведены в надлежащее состояние могильные камни. Полностью обновлена ограда. خذ قانر الحياة كارتير وخذ جرجش دعوة خذ ابن ويدج دي هون قرقيا دي هون خذوش ديك ماتيريال دي هون قد عقو حير دي هون يغي يسار فوندامنت ابن ويدج دي هون ياخو كارت دي هون 800 متر يرجع دا نخبا شوارا هذا تيجي نخبا شوارا بروفيل يروح где-то تيجي دي هون где-то 160-170 متر بروفيل ير نخبا شوارا دقيل يوقز بيش مش بلاش ده تسينوش دقيل يوقز اير نياقجي ازدول شوارا دي هنا جريك شريشوتشتي حياة دعوهير. Также для удобств посетителей было принято решение отреконструировать мост, ведущий к этому кладбищу с улицы Весенняя, где располагается первое место захоронения. На этом месте протекает канал, который используется летом в оросительных целях. Старая переправа представляла собой трубы, засыпанную гравием. По обращению местных жителей ненадежная конструкция была приведена в нормативное состояние, увеличив и пропускную способность мостового сооружения. تربة جادر دي هون يلي ماشين ساعتي حيالر مار ميت جواج ده هسه جق عشق يخسر لات ميت جيرير ده سحر دي هون بتون ثاني دي هون لا جراوي عشق يخسر بواسش ده سحر ميت دي هون ده حقيقة بتون ثاني
لقي بورشنش حياة بيرحم عشتوش دوتش أخذ كان حتى نديت يهون جوادي بيقدر يردي أخذ شر يرجع بيتون يا اشتكى توريد يا حنيس يا شو ده هذه هون هنس ده عدوى شغلي هنس خي أخي تجدي هون بس بروبلم عشق تدوش ده حنيس يا شو مش أنت هي جوش حنيس يا وهي متك دي هون. Только в административном округе Насыр-Корт за все время проведения в республике масштабных работ по реконструкции кладбищ открыто после реставрации 7 мест захоронений. Ворота 3 из них для посетителей открыли сегодня. Еще 3 места захоронения восстановили почти месяцем ранее и 1 кладбище в прошлом году. Глава республики Махмуд Али, Бакшири Павичек, Сафмар, Гуцри, Микел, договорен с Халара. Именно был хабя париж, уже не то, что не отсюда республики бия хари был, пусть был бага бер, дал обуса долта, дерез амалил дечо дал беркет долта. Юрт сибутца, эргдянт, али шуждихан. Дел он юрт сибут, чого эрг мудянт хадаял, честно го, женяқж амудах кату, масна излача, мост хамудят тос. حلط بوجبه نق والموضوع كشمش دي حتى والموضوع كشمش على أول شيء أسوأ قد أول وجواتها. Отреконструировали и благоустроили объекты духовного значения, сакральные места, в общем для мусульманской уммы, место, которое служит напоминанием о последней жизни, готовясь к которой верующий запасается благими делами еще в этой. بركل ده الخضو شو حدا شن ميكالا تقول له تباشا ده صول ده شو رسل جها شو اللي شو بيرك داخل سال مسلو لا بال بجء ده اللي اسمه بيرك موبشان هذا وزده كان يقش قدر شو خذ دي حمد ازدارتي حدر كرتير ازداريجي خود داسر نجح سنتخن في باشا محمود على قلتلي ميكال شيل برت بولش цхан да это единым фронтом ебох лачак бяхка бесри ер сакезик бох батсер о республике цабаг сого кашмж дымы йоқи ер цхан сагуй итсагу ваша вела бян хагуд дош хамдас дук рус езжметтигер сидож вош да шаржлил де шаберка долцан да шей дизелер бил болбуш тагын да это хаздания исти кыча حاش واقعي قش مخكر سق واقعي وي وانا مچو خزني وغلغاش وشي بين شارس مچو عليهم باغاري انا اشتخيت دوش حمديه حوتر جو دي جو وانا صوت كندكتور ديال رياز في باتش ها خو ديال رياز سميكا لا خو ريوني городской сельский бюджет хауд до чамаш дареш о егердеш علامه دوقش ناغا باراتو يعني يكشمش توادي يرج اوتر бахандулш. Следует напомнить, что всего в текущем году в рамках договоренностей главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова и президента группы Сафмар Микаила Гуцриева планируется открыть после реконструкции 25 мусульманских и 3 христианских кладбищ. В планах охватить все кладбища в республике, а их более 100. Адам Мережков, Акрамат Дасхоев, Магаз 24.